أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب في المبادرة إلى الخيرات وحس من توجه لخير على الإقبال عليه بالجد من غير تردد. Bu bir baptır. Aldıraş hakkıda, yaxşı işlağa aldıraş hakkıdaki bir baptır. Ve bir kişini kızıktırış hakkıdaki yüzlendi o kişi yaxşı işqa. Mene yaxşı işqa yüzlengen bolsa şu kişini kızıktırış. Nimaga sen? Alel ikbali aleyhi bil ciddi min gayri tereddüdin. Mene şu yüzlengen işqa aldığını qilishni, şu yüzlenişke aldığını qilishni ciddilik bilan, tereddüt qilmasdan, yani ikkilenmesin ciddi holatda şu yüzlengen ishqa nima qilish kerak? Men oldini qilishga, meni yaxshi ishni qilaman deb qiziqqan odamga men ishni voy qilsa, voy ciddiy qilsa, rasmiy qilsa deb men oshnaga nima qilish kerak? Qiziqtirishi kerak. Mana shu qiziqtirish haqidagi nima bu bab deydi endi. Mana bu yaxshi ish bo'lgan bo'lgandan keyin islom dinimizda har qanday bir yaxshi ish bo'lgan bo'lsa, uniki o'zini nima qilmaslik kerak? Qo'ldan bermaslik kerak. Bu yaxshi ishniki davomli yaxshi holatda undaq bir fursat yo'q, kelmaydi. Fursat kelmagandan keyin u fursat u kelamdi, kelmamdi, qanday qilib bekib bekitadigan gap. Unda bo'lgandan keyin nədir bir yaxshi ish bo'lgan bo'lsa, qanday vaqtni o'zida men yili qilay, at qilay, o'yi qilay, yili bizmalik qilay deb bundaq qilib, sus qilib keyinlik tortishguchi bo'lmaydi. Uni nima qilish kerak? Oldirash kerak. Bir bu oldirash degan gapniki o'zi bu bir mo'min musulmonniki men mo'min musulmon degan ish umi yetmaydi. Uni qarta agar ana shundoq shu mo'min musulmon er ayolniki oldida ana bir yaxshi ish kip qolgan bo'lsa, darhol oldirab uni uchun qilib olish kerak. Mana bu odamniki vujudidagi iymon uni nima qildi? Talab qildi. Chunki yaxshi ishni qilib qolsa nima bo'ladi ana? Savob bo'ladi. Mana Alloh mana hassalab hassalab savob berdi, gunohini nima qilgan gap, afv qilib, mag'firat qilib, mana kafforat cho'q qilgan gap. Buni bilgandan keyin iymon buni taqozo qilgandan keyin nima qildi? Avtomatik holatda a kishining o'zi to'xtamasa yaxshi ishni qilish oldirtidi. Bu iymonning muqtazosi. Shunga buni nima qilsin deydi? Oldirsin deydi, yani o'zi. Endi ikkinchi bir odam ana shunday bir ishni men qilay deb odam yuzilibdi. Oldini qilibdi. Rasmiy keskin qilaman debdi. Degan vaqtning o'zida shu odamni shu yaxshi ishni qilishga biz, ya'ni ikkinchi bir odam uni nima qilish kerak? Qiziqtirish kerak. Voy qilsa, voy ubdan savob bo'ladi, voy kechiktirmasa ma'ni deb mushundaq qilish. Meni bu bir mo'min, bir musulmonniki o'ziniki mana iymoni va islomniki nimasi u odamniki muqtazosi. Ya'ni u odamning vujudida iymon yo islom deb bor deb e'tiqod qilsa, mana bu odamniki vujudidagi iymon va islom u odamni mushundaq yaxshi ishga odamga meni qiziqtirib, uni rag'batlantirib, uni qilolmagan bo'lsa yordam berib, har xil ishlarni qildirib, shu ishga nima qilgan gap, meni qildirgan gap. Bu nima u shuning uchun talab qildi. Ya'ni demak, bir mo'min musulmon bo'lgan odamniki o'zi qiladi, ham ikkinchi bir odam yaxshi ishni qilman desa, uni qiziqtirdi. Ammo uniki aksi bo'lgan harom, mundaq makruh, gunoh bo'lgan ish kelgan vaqtning o'zida men u odam nima qilgan gap, uni ham o'zi qilmaydi, qat'iy uniga agar kirishib qolsa, loy tibak mushundaq ig'ir deydi narsa u qilmaydi endi, ya'ni tamsil bu. Men mushundaq qildigan gap. Ham ikkinchi bir odam ana yomon ishni qilib qolgan bo'lsa, uni voy qilsa, asla, sil botirlik demay, uni nima qilgan gap, to'sishga, qilmaslikka undash kerak, qiziqtirish cho'q kerak. Mana bu iymonning nimasi bu muqtazosi. Endi biz endi Riyazus Solihin degan kitobni o'qiyapmiz hozir endi. Men Allohning rahmati bilan hozir shu bobga kelib turib. Endi el mubodarati. Bu mupaalat degan safaraniki, ya'ni faala yupailu degan ash bobninki mana mupaalat deb keladigan masdir va Mupaaletun, mupailetun demaymiz. U chog'ni o'zi mupailat deb qolsak, u chog'ni o'zi ism foil muannas bo'lib qoladi. Mupaaletun deb ta bilan kelgan vaqtning o'zida bu masdar. Mubodirat deganimi musaraat. Musaraat deganimiz sari degan ish degan, ishtik bo'lish. Ila xayrat, nimaga ishtik bo'lish? Xayrat. Xayrat degani xayrunning jamisi, xayrat ham axyor deb kelsa kishilarga keladi. U chog'ni o'zi kishi, jonliq kishilarning o'zi yaxshi kishilar, obdan kishilar deymiz. Ammo xayrat deb kelsa ishlar. Ya'ni yaxshi ishlar. Bu yer jami keltirilishi, chunki yaxshi ishniki turi jiq bo'lgandan keyin har xil yaxshi ishlarniki har turlariga degan gap. Shuni nima qilsin u odam? Mubaradan. Endi bu musaratga bu yerda surat desin bo'lgan gap. Surat yoki badrat desin bo'ladi. Undaq demay mufaalatni qilishi bu, ya'ni bu yerda mubolag'ani foyda beradi. Ya'ni u odam yaxshi ishni qilishga, oldirishga bak oldirsin degan gap. Sulas mujarrad kelsa bir qator oldirsa bo'ldi, oldiradi. Ammo sulas masjidniki harf jiq bo'lgandan keyin bir harf ziyoda bo'lsa ma'ni jiq bildiradi deb teximi bak nima qilsin, oldirsin degan gap. Endi hissin degan bu his, bu yilqi mubodarak etbi uniki oldidagi pi keladi. Ya'ni hissun degan nima u masdar. Hassa ya hissun nima qildi? Qiziqtirdi, ya'ni undidi, uningga rag'batlandirdi degan nima ma'nida. Hissun degani masdar. Hissi degan ma'niga nima muzof. Man degan nima muzofun ila ism nima u mavsul. Ya'ni bir kishini qiziqtirish, undash haqidagi deymiz. Endi tavajjaha degani nimani yuzlandi degan gap, li xayrin u tavajjaga mutaalliq. Mana yaxshilikka yuzilibdi, yuzlangan kishini nima qilishga alal iqbol degan hissiga nima u mutaalliq. Hissiga. Ya'ni yaxshi ishga yuzlangan odamni qiziqtiramiz nimaga? Shu ishga oldini qilishga. Aqbala yuqbili deydi, ya'ni oldini qilishga. Ya'ni iqbol, qubul oldi deydi endi. Unda oldini qilishga. Unda lekin alal iqbol hissiga mutaalliq, tavajjuhga mutaalliq emas. Mana shu ishga oldini qilishga nima bilan oldini qiladi? Ciddiylik. Siz ishni qilsa, ishni oldini qilsa, ammo jiddiy rasmiy qilsa bu ubdan deb ashta qilish kerak. Shu yuzlanish jihatdan nima qilmas, ikkilanib qolmaslik kerak. Ikkilandirmasdan ya odamning o'zi ikkilanib qolmasdan darhol qo'lda o fursatni g'animat bilib darhol uni qilish kerak, uni ishni qilib kerak degan shu ma'nida bo'ladi. Taraddud degan ikkilanish, ya'ni radda qaytuvdi ya, taraddada degan ya taraddadu degan, ya'ni ikki tarafga bunda qaytirish degan gap. Bir qilaymi, qilmaymi demasdan degan gap. Ya'ni dedi Alloh taolo mana bu yuqoridagi mazmundagi babninki mavzu ustida Alloh taolo shuna dediki: "Fastabiqul xayrat" dedi Alloh taolo. Nima dedi Alloh taolo? Sizlar sabaqat qilinglar, oldiranglar, oldiga uytuvinglar nimaga? Yaxshi ishlarda. Deydi. Sabaqa degan bo'lsa pasbiqu, o'shaning o'zida sabaqa degan ilgari bo'ldi degan gap, ilgari bo'linglar degan gap, yaxshi ishga ilgari bo'linglar degan gap, istafaqat degan sabaqat qilishib, oy go'yo bas-basdan men qolamanmi undan, men qilib qolamanmi deganidek qilib, oldirib shu ishga, yaxshi ishga vaqtini oldirib, shu musobaqa shaklida oldirib mininglar deb mana Alloh taolo mushtah nima qildi dedi. Unda lekin men mushu oyatga asosan bu fastabiqul xayrat degani bu amr. Amr bo'lgandan keyin bu amrniki muxotab bo'lgan biz endi Alloh bizni xitob qiladi mo'min musulmonlarga. Unda bo'lgandan mo'min musulmonlarning o'zi har qanday bir yaxshi ish bo'lgan vaqt o'zi oldirish kerak. Oldirish buyuradi. Asli iymon shuni buyurib bo'ylaydi. Ammo Alloh meni shu rahmat qilib, yana buyruq qilib, yana bu yaxshi ish qilib qolsa keyin qilib qolamdiki deb buni nima qilib shu Alloh taolo yaxshi ish qilib qilinglar sizlar oldiringlar. Sabqat qilinglar, ya'ni sabqat uytib ketinglar boshqalardan. Yo qilib qolsin, men qilaman demanglar deydi. Bu mana Allohningki nimasi o buyrug'i. Endi nada bir yaxshi ish bo'ladi ekan, biz uni oldirab qilsak bas-basdan. U chog'imizda bu nima ibodat. Ay yaxshi ishni qilganimiz u bir ibodat, u bir salaf salaf savob bo'ladi. Uni oldirab ikkinchi bir odamga bermasin, men qilib olaman deb oldirab qilishlik o'zimi bir nima ibodat. Chunki O adam bu buyruqni nima qilgan bo'ldi? Amallashtirgan bo'ldi. Amal qilgan bo'ldi. Mana bu Qur'on hadisdagi buyruqqa amal qilgan odam nima bo'ldi o'chani o'zidan? Mana ibodat qilgan bo'ldi. Bu nima u? Savob. Mana mushunda har qanday yaxshi ish. Mana bizniki hozirgi davrning o'zida mana shu dunyo hozir mushtaq bo'lib ketdi endi. Yaxshi ishniki jiqligi. Bu yaxshi ishniki tur jiq bo'lgani uchun xayrat deb keltirish nihoyat jiq. Unda o'g'aniki biz qayerda yaxshi bo'lgan bo'lsa, qat'iy tortilib qolmay, qat'iy uniga sal qarashdan iborat bo'lgan bu passiv meni ruhni tashlab, har qanday vaqt jonliq turib, har qanday vaqtimiz yaxshi ish qilib, nima qilishimiz kerak, oldirishimiz kerak. Bu bir farz. Yine Allah Teala dedi: "Ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum ve cennetin erduha semavatu vel ard uiddet lil muttaqin." Dedi. Endi ma'nodan de sarıyor depti. İşti olunlar degan gap endi. Endi bu yerda işti olunlar degan gap. Bu yerda işti olunlar degan gapniki o'zidan mağfirat işti olunlar degan gapning o'zini qopsan yugurib mininglar degan emas, emas. Bu ma'naviy tarafdan, ruhiy tarafdan nima qilinglar, oldiranglar. Qachon bir gunohni mağfirat qilgan bir ish vardi. Qandoq qilsa bu gunohni kafarat qilgan bir narsa vardi. Qanday ishlar vardi, nima ish qilaman degan ruhiy holati davomli tayyorlik holati shu turib oldirish holati turgan bu ishlar degan. Ya'ni Alloh taolo deydiki, sizlar oldirang, sizlar hey mo'min musulmon er ayollar, nimaga sizniki Rabbing tarafdan keladigan mag'firatga nima qilinglar, oldirang. Ya'ni sizniki Rabbing tarafdan keladigan mag'firat qilishga sabab bo'ladigan yaxshi ishlar bor. Shu yaxshi ishlarga nima qilinglar, oldiranglar, suslik qilmanglar deydi. Bu suslik qilishniki o'zi, bu bundaq yaxshi ishniki o'zi davomliqcha bo'lmaydi. Bu bir fursat. Shunga Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallamniki hani hadislarida bor, ya'ni 5 narsaniki o'zini 5 narsa bo'lishdan burun sen g'animat bilib uni darhol qilib degan. Men mush mazmunda nima bor? Hadis bor. Ya'ni har qanday bir yaxshi ish bo'lsa, bu yaxshi ishni aytib, yoshlik mana fursat, tenimizning sog'lomligi, mushundaq bir yerga borsak shu ishniki yaxshiligi, mana mushu ishlar nihoyat nima u? Bir fursat. U davomliqcha kelmaydigan gap. Mana vaqtmi, mana tunigun bir yaxshi ishni qilgan bo'lsak, bu vaqt e'tiborida bu kelmaydi. Mana shu yaxshi ishni qilib olay deb bugun qilsak, uncha kelmaydi. Ammo u ishniki jinsi o'xshash bo'lsa bu vaqt e'tiboridan, lekin u vaqt to'g'ri kelmaydi. Ya'ni ketaveradi. Unda bo'lgandan har qanday o'zimizga, dinimizga, millatimizga, dunyo va oxiratimizga manfaatli bo'lgan ishniki o'zini har qanday vaqtning o'zida imkonli bo'lsa, shu sharoit, shu vaziyatga qarab, uni qat'iy qo'ldan tushib bermaslik kerak. Shunda holat shu qilishimiz kerak. Bu yerda ila mağfiretin min robbikum degan, seniki Rabbinglar tarafidan bo'lgan mağfiratga degan mağfirat qilishga sabab bo'lgan amalga oldiranglar degan gap. Bu yer muzof nima? Maqsud. Va jannatga oldiranglarki, jannatniki to'g'risi osmon zamindir. Ya'ni jannatniki to'g'risi osmon zaminga o'xshash shundoq nima u? Kangri. Mana shu osmon zaminga uningki kangriga o'xshash shundoq nima u jannat kangri. Kangri bo'lgandiki, men mushu jannatga kiradigan, mushu jannat kirishga sabab bo'lgan, vasila bo'ladigan shundoq ishlarga nima qilinglar, oldiringlar. Uniki cho'ng qavi namoz, zakat, mana farz bo'lgan ibodatdan. Unidiki cho'ng vojib, sunnat, mustahab bo'lgan nimalar amallar. Mana bu bizga jannat kirishga nima u sabab. Jannat kirish sabab. Unda bo'lganiki bu ishni qilishga davomli suslik qilmay, o'chaniki o'zidan har ibodatni davomli ibodat qadar qilishimiz çok kerak. Mana bu jannatdagi to'g'risi osmon zaminga o'xshashdir. Ya'ni osmon zaminning to'g'risi bilan o'xshashdir. Shundoq yo'g'on deydi u jannat. Bir odam kiradigan jannatniki cho'ngligi osmon zaminniki orliqqa kangriqqa o'xshash shunda kangri jannat kiradigan gap. Ama dunyoda 5 metrlik, 10 metrlik, 10 necha metrlik uyda yatsakmi? Lekin Allah u dunyoga o'zidan shunda bir jannat kirgizadiki, osmon zaminniki orlig'ida kangri, ko'zimiz yetmaydi. Shunda joy. Chunki bu nima uchun bundoq bo'ldi? Ham nima uchun arz deydi desa, arzniki hamda bir narsaniki Uzunluğu uzun zade, o cık adam bilmeydi. Ama to'g'risi onu qisqa oldu. Qisqa olgandaki qisqaniki cık adam bildi. O to'g'riniki uzunluğu qancha uzun Allah o'zi çok bildi. O cennetin uzunluğunu yer zemin bilan osmonning ağırlığını qiyos qilib undaq onu ölçüp onu berkitib olmaydi. Unundan neticesi nima o? Uzun degan gap. Shundoq cennet degan gap. Anda oldiki shundoq cennetga biz nima qilamiz? Kiramiz. Çünkü Allah Teala bundaq nima uchun qiladi? Çünkü insanniki asli tabiati ama dunyoda nima deydi? Mening uyim bo'lsa, jiq narsa bo'lsa to'ymaydi. Anda oldiki u dunyoda faqat rohatlanadigan, faqat huzur alovat oladigan, xush bo'ladigan bir yer bo'lgandan keyin, mana bu dunyoda biz nima bilan xush bo'ldik? Uyimiz keng bo'lsa, zeminimiz jiq bo'lsa, jiq bo'lsa, mancha bo'lsa deydik. Shunda yo'g'on bo'lsa deydik. Şu arzu arman şutti, men arzu armanı ah cennetini qilgan gap, u yerga yetilgan gap. Şu an muşlar kengri qiladi Allah cennetini. Men bu cennetni muttaqilar uchun nima qilindi? To'g'richu, men hazırlandı edi. Unda ekan, men mushu oyatga asosan men yaxshi ishlarniki o'zi, men qanday yaxshi ish bo'lsin, o'zimizniki shaxsiy, oila, millat, vatan, din. Bu jiq qo'yamdi. Qat'iy qo'ldan tushib bermaslik kerak. Fursat. Fursat nima o? G'animat. Endi hadisga kelsak, nima deydi hadisga? Desa birinchi hadis. Ebu Hureyre radıyallahu ta'ala'dan rivayet qilindiki, shunda deb jazman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Badiru bil amali salihati. Siz aldıranlar yaxshi ishni çok qilishga shu aldıranlar. Yaxshi ishga shu aldıranlar. Yaxshi ish qaldıranlar. Unda qarab tutmanglar, ət qolaman, o'g'il qolaman demanglar. Yine Allah Peygamber bayis buyuruyordu. Şunun için her qanday bir yaxshi ish olsa, imkonli bo'lsa, bir şarait bo'lsa, o canın üzerine qat'iy aldırıp qo'ldan bermay qilish kerak. Bu farz. Men namoz o'qib qo'ydim. U to'g'ri bir iymon, u yetmaydi dedik. Mana islomniki axloq, men mushu endi. U siz o ibadet qilib ben namaz okudum, maç zakat verdim, ve ben hicaplandım deysiz. O doğru onu qilmasa zat bo'lmaydi. O çağda Müslüman mı degan olmaydi. Bu xitob sizi kelmaydi. Siz ben Müslüman, mümin degandan keyin zat uniki asas rukun qilib bo'lgandan keyin yine maçu lazım. Bu şu sizden nima qildi? Sizdan talab qiladi. Yaxshi ishga kelgan vaqtingizni qo'lingizda imkon bo'lsa, men sharoit bo'lsa darhol oldirib chiqib qilib Men bu. Anda oradaki Peygamber dedi ki, yaxshi ishlarni mana yaxshi deb Qur'oni Karim hadis Rasulullohda berkitgan. Men mushundaq yaxshi ishlarni qilishga nima qilinglar? Aldiranglar. Fasatakunu fitan. Nimishqa? Chunki uzoq qolmay fitnalar bo'lib qoladi. Ya'ni fitna degan nima gap? Ya'ni gunoh ma'siyat. Shu yaxshi ishni qilishga imkoni yo'q, zamoni yo'q, vaqt yo'q. Onu qildirmaydigan ashundaq to'salg'icha bo'lib qoladi. Qanday bo'lib qoladi? U ishlarniki o'zi qup-qorong'i kechaniki parchalarga o'xshash. Mana bu jazman bo'ldi deydi payg'ambar. Qup-qorong'i kechalardagi bo'lgan qorong'ulikniki parchalari deydi. Qorong'u kechalar nima o'xshaydi? Çünkü qorong'u kechalarniki chiqishni uqilolmaydigan, hamma odam shu nima to'g'ri, nima xatoni uqmaydigan bir davr keladi. Bu davrning o'zida qiti, ya'ni qitaun degan qit'atun degan jamiysi parcha degan gap, shu qorong'u kechalarniki parchalarga o'xshash. Ya'ni shu parchaning o'zi tag'i birikib to'xtamay oq-oqidan. Ma qorong'u ketsa, ma bir fitna bir to'salg'u, mushundaq bir fitna fasad gelse, onun onu tutboğuş yeni birisi. Yeni birisi gelse, yeni birisi. Aq-aqalab muşta iş gezmen boludu. U çağrınızı yaxşı iş degende üçün qılamaysızdan. U çağrınızı yaxşı iş üçün imkansız qalıdı. Onda o anki yaxşı iş bup qalğan amanın fursat olsa derhal onu ganimet olup derhal çok qıbelanlar. Deydi. Böyle bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'daki zamanı endi bu hadisdagi o'zi Peygamber o'zining ashablariga xitob qilib degan bo'lsa-mu, bevosita bu hozirgi davrdagi insonlarga, ya'ni men mo'min, musulmon degan kishilarga xitob qilinadi. Chunki hozir hammamizga ma'lum, Bunundan 50-60 yıl aldıda bizdeki rayonlarımız yoki dunyoning jiq yerlerida bu ishlar unchalar jiq yo'q. Hozirgidek masalan. Hozirning ishining jiqligi, bu ishning turining jiqligi oqilab, yetishmayotgan, vaqt yetishmay mushunda bo'lib ketdi endi. Payg'ambar alayhissalatu vassalam zamonida masalan bizning kichik vaqtimiz kunlar ishtik o'ltirmaydi. Kesh olmaydi da qalab ketdi shu vaqtda. Shuna yodimizda bor. Aş o'qigan vaqtning o'zida. Qachonlik kesh bo'ladi desa, kun oshib betim tug'an. Yana bo'libmi yezlarda kun ishtik kesh olmaydi. Shaharda cho'ng shaharda bir damning ichida kun kesh bo'lib, yili at o'gin bo'lib, yili hafta hafta bo'lib, bir damning ichida bir yil oy o'tib ketib, mushtaq bo'ladi. Bu nima? Hammadan buni ixro. Voy, nimandaq ish tugib ketdi zaman. Tex mushu yerda turdi, tavba qilib ketibdi. Men bu nima uchun bo'ladi? Chunki shu odamniki shu vaqtning ichida qildigan ish nihoyat jiq. Uning hech vaqti yo'q, o'ylashni yo'q, shu ish tugib ketadigan gap. Ya'ni mushunda ishlar bo'lib qoladi, bunda bu ishni buni silinib qolinglar, yaxshi tushuncha qo'yinglar dedi. Men hozir davrda shu. Bir fitna chiqadi, yana bir tugsa, uni yana bir chiqadi. Odamniki zehni, odamning fikri va hissiyotini va u odamniki mushunda qildigan ishniki asos nuqtasini burab, asos ishimiz bor bo'lsa, uni olib ushoq tushoqni chiqarib, shundoq birsi yili andatayotgan, yili birsi mandaqayotgan, masalan, bo'libmi internet dunyosida men mushunda bir dunyoda yashab qoldim. Hozir texi bu odamlar texi uni qalash vaqtim yo'q. Jiq odamlar bor, vaqti yo'q. Shundoq oq oqidan fitna. Yili ma fitna chiqsa, u endi tugabdi, yana biz chiqayotgan pasiqni ko'tarib chiqib, yana biri chiqsa, yana birisi chiqayotgan, mushundoq qilib xalqni mashg'ul qilib, mana bu yaxshi ibodat, yaxshi ishlarniki o'zi to'sib, men mushundoq ishlarni shu qilyotadi. Bu amaliyati bo'lgani. Nima deydi payg'ambarimiz oxiridan den? Bu aytsin. Yusbihur rajulu mu'minan va yumsi kafiran. Shu fitna fasod, kechaniki parchalarga o'xshash, qop-qora. Hech odam bilmaydi kimning xato, kimning to'g'ri. Mana hozir qorong'i kech bo'ldi-ku hozir. Biz internet dunyosi qorong'u. Internet dunyosiniki o'zida chiqsak, shu gapni qilayotgan odam kim? Qorong'u degan gap, uni bilmaymiz degan gap, qorong'u hech narsa bilgin olmaydigan gap. Ya'ni u gapni ko'tarib chiqayotgan, deyotgan, haqoratlayotgan, andatayotgan odamni kim ekanini uqolmaymiz. Bir Uyg'ur bir ismini yozib oladi, yo bir narsa deydi, shu orqali andagi xalqni mashg'ul qilib, mana bu eng muhim bo'lgan ishni tashlatib, andagi shu odam g'ar ishdak qovushib bir-birisi tilishib, men mushundoq o'tyotdi. Bu amaliyot. Men mushundoq ish shu bo'lib ketdi hozir. Qorong'u degan shu ana. Bu yerda payg'ambar ajoyib, payg'ambarniki, mana payg'ambar o'zining bu deydi, ya'ni javomil kelim deydi, shunga payg'ambarning payg'ambar ekanligi uchun bu yerda bo'linadi. Men mushtaq bo'lib ketdi. Hozir ham qanday bo'ldi endi? Men mushtaq bo'lgan vaqtimizda deydi payg'ambar. Bir odam mo'min bo'ldi atdiganligi. Atdiganligi qilsa namoz o'qib bismillah Allohu akbar la ilaha deb chiqadi. Lekin u odam kashqurida kofir bo'lib ketdi. Va yana bu odam kashqurun mo'min bo'ladi. Yana atdiganligi kofir bo'lib qoladi. Ya'ni birdam kofir, birdam mo'min, yana birdam kofir ish qilayotgan, yana birdam mo'min, men musulmon deyotgan, yana birdam kofirning qilig'ini qilib ashad bu islom dinini tillab ketib qolgan, ahlini tillab, haqorat kamsitayotgan, ha? Shundoq, ya'ni o'ziniki deylam deydi. O'ziniki doirasi ichida bo'lmagan gapga qo'shiq solib, shu orqali shuni gap ketib qolgan. Yana undoq, mundoq deb Qur'on hadisni bilmay turib ashtaq ketib qolgan. Ya'ni bu mushuk kirmisimi, ya'ni jiq endi. Birdamda kofir. Qarab baqsaq gap so'zlari o'zining shakli. Birdam men musulmon deyotgan. Men mushundoq bir davr shu kelib qoldi. Undoq bo'lgandan keyin sizlar yaxshi ishni qayerda bo'lsa darhol cho'q qilinglar. Hozir endi bu ishga biz aloqamiz yo'qsa, o'z ishimiz qanday qilsak, mayli desak u bo'lmaydi. Chunki mo'min bo'lgan odam nima deydi payg'ambar? Men lam yahtama bi amril muslimina falaysa minhum, falaysa minna. Bir odam men mo'min musulmon deb musulmonlarning ishlariniki nima ekanligi ahamiyat bermasa, u bizdan emas. Yoki u musulmonlardan emas degan. U chog'da ahamiyat bermaydi, qanday qilsa mayli men o'z ishimni qilamiz desak, u chog'da o'zi to'g'ri bo'lamda bo'lmaydi. Endi bir odam qanday qiladi endi bu atdiganlik kofir, yili kechdi kofir, birdan musulmon desa, bu ish nima bilan bo'ladi desa, payg'ambar izohlayapti. Yabiyu dinahu bi arazin mined dünya. Mine satıdı bu adam özününki dinini dünyadan bolğan kichikgina kichikgina bir narsaga qarshılığı setyapti deydi. Aş dünyani deb, menfaatini deb dinden voz kechadi. Mine özün azroq menfaati yoki özününki azroq narsa deb şu orqali din bilan kor yo'q. Dinni ikkinchi o'ringa qo'yib qo'ydi va din mandaqsi unmaydi. Ya mushu dunyoda mushtaq bo'lsa bo'ldi. Mening mushtaq bo'lsa bo'ldi, erkinligim bo'lsa bo'ldi, fikrim bo'lsa bo'ldi, demokratiya bo'lsa bo'ldi. Undan boshqa mana hurlik bo'lsa bo'ldi, ozodlik bo'lsa bo'ldi deb o'zim chiroyli bo'lsam bo'ldi, yasansam bo'ldi. Chechin mushtaq qilib kiyim torni kiyib, toz mansam bo'ldi, kichkina manfaat narsa u. Ma dunyoda bak bo'lsa o'sha 10-15 yil yaqinlar chiroy shunday chiroyli turadi, uni satilishib ketadi. Undiki shu normal kiyimdiki makchip, andiki mangdan gap. Ayollarga kelsak, endi boshqalarni shu ashtaq qiladi endi, boshqa erkak kishilar shu. Shuni bilan a dunyoning kichkina xahmini deb, go'zallik deb qolsin, ubdan deb, chiroyli deb qolsin deb, yoki bo'lmaydi o'ziniki shaxsiy manfaatini deb kichkina bir tijorat va yolg'on gap qilib o'shada olib boriblar. Dinimizda bu nima deydi buni? Harom desa olib borib yolg'on gap qildi. Ma ribo desa unmay, buni ribo ishini cho'q qildi. Ma zino qilsang harom desa kichkina bo'lsa, men ko'nglim xush qilib olaman deb haram kişilerden bir-birisi aloqasi er ayol şu arıq gaplashayotgan, nima ishni qilayotgan, bu nemishqa dinimiz buni to'sgan. Uni nima qildi andikin? Uni andiki opirib, ben dinimde bundaq bu harom demasdilar, uni opirib ben ko'nglimda ben foyda olay deydi. Men mushundaq nima qilgan gap, sotadigan gap ham dinning o'zini. Men bu dinni satishligi o'zi bu dunyoniki ichidagi manfaatlarga nisbatan nihoyat jiq turi. Ya'ni hammasi dinni nima uchun men mo'min musulmon deb turib dinning ahkomida ish qilmaydi. Chunki moddiy dunyodagi manfaat u odamning yuziga dindan nisbatan, ya'ni u dunyodagi manfaatga nisbatan cho'ng ko'rganlik. Bu hayoti dunyoni ixtiyor qilganlik. Men oyatga asosan bu bo'ladi. Men mushundoq qilish orqali payg'ambar deydi, birdam kofir, birdam musulmon, men mushundoq bo'lib ketadigan, mushundoq echinishlik, mushundoq fitna fasod, mushundoq oqi kimni qilgan bugun bo'lmaydigan, oq oqidan keladigan mushundoq fitna fasod, vayronchilik, mushundoq ishlar shu bo'lib ketadi. Debdi, meni amaliyotda bo'lyapti hozir. Shuning bilan nima deb payg'ambar andoq bo'lgandan keyin fursat topgan vaqtda qo'lni bermay, yaxshi ishni jiqqa beranglar dedi. Payg'ambar hozir davrniki o'zini bilganda degan gap ma gapni. Men bu hadisni İmam Muslim rahmatullohi alayh nima qildi? Rivoyat qildi. Ikkinchi hadis. Abi Sir'a, ya'ni seni muhmaliniki zir bilan va uniki patisi bilan yoki sir'a, buni deydimdi, sirva desam bo'ldi, sinning patisi bilan yoki sarva desam cho'p bo'ladi ekan. Bu odamniki kuniyati ekan. Uniki ismi Uqbat ibn Haris radhiyallohu ta'ala anhu. Bu odamniki mana ismi yuzlik Uqba. Otasining ismi meni nima Haris. Bu arsi bu odamlarni Qurayshlik, ya'ni muhojir, yani Madinaga muhojir kelgan odam bu. Endi bu odam shu yilgi bu odamniki rivoyat qilgan hadisi faqat 3 tona hadis rivoyat qilibdi. Bu odam dedamdi. Shuna deydi. Nima deydi? O'qidim men Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamniki oqisida Madinamda asr namozini o'qidim. O'qandiki Payg'ambar salom chup berdi. Andiki to'di. Payg'ambar no ichdik. Musriya. No ichdik qilib ketdi deydi namoz. O'qibla dik deb berib hatto ichdik mingib pas chamdab ketdi meni Payg'ambar gada odamlarning gadillarini ichdik mingib taxatta deydi, chamdab mingib badamdan gadirgan, gadir atlabla mingibla namoz o'qib atlab qilibla o'ziniki ayollarniki ba'zi ayollar hujra qarabchi no ichdik mingib ketdi deydi. Namoz o'qibla dik qilib dik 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 hadi orlabla ashib gadin shundan mingibla hujraga kirib ketdi. Shuning bilan odamlar nihoyat Alloh zot bo'lib ketdi payg'ambarning nihoyat ishtiqqan harakatidan. Bu nimada bo'lgan payg'ambar ajab ish bo'lib qoldi, nima nima bo'lgan deb kishilar Alloh zot bo'lib ketibdi. Shunda qo'rqib nima ish bo'lgandi deb. Şuna çıxdı Peyğəmbər ularga çıxdı. Çıxqandakı Peyğəmbər ularniki özüniki mağan iştik işlərindəki özünün heyran qalğanlığını gördü. Hemmimiz qarsa çıxsa hemmimiz heyran qalıb nima bolğan deb qarab qalğan. Şuna Peyğəmbər dedi səbəbini. Mən əslab qaldım mən bir нәрсе bir altından bizniki bizdə. Yəni bizdə uyimizda bo'lgan bir oltin bor ekan, shuni men namozning ichida ya namoz o'qib eslab qoldim. Shundan sat ko'rdim men shuki, men u oltinniki o'zini men to'xtatib olganman. Men ozroq bo'lsa uyimda to'xtatib olishni men sat ko'rdim. Shundan buyurdim men, darhol oldirab kirib, men shu oltin taqsim qilishga nima qildim? Buyurdim dedi. Men bu esa İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi mushtaq rivoyat qildi. Endi İmam Buxoriyning yana bir rivoyat mundaq var bu voqea. Deydi bu Uqbat ibn Haris, bo'lgan edim men, mana kuntu khallabtu fil bayti tibran. Mana dedi, yana bir rivoyatda shu İmam Buxoriy uchun bor bir rivoyatda bunda deb bor ekan. Bo'lgan edim deb payg'ambar, mana kayda qo'ygan edim, orqamda qo'yib qo'ygan edim uyda. Mana oltinni tibir deydi o. Tibirniki yani qo'shilma yerdan shupatib chiqqan oltinniki o'zini yani tibir deydi arabchada. Shunda bir oltin uydukçu kayni qo'yibdi men sadaqadan edi o oltin. Yani bir kishi namoz o'qishga kelib buni bir sadaqa akibdi. Men uyga qo'yib qo'yib namoz chiqibdi ekanman. Bu namoz chiqqandan shuning bilan bu eslab qoldim deydi. Eslab qilib darhol namoz o'qitib men bir vata dedim deydi. Shuning bilan sat ko'rdim men uni men uyimda to'xtatib qo'yishdim. Yani oltinni uyda to'xtatib qo'yishdim. Shuki men shu oltinni kech qilg'ayman, men oltin yoki kumushniki parchalarini men uyimda kech qilg'ayman. Ya kechicha uyimda bir kech qo'yg'ayman. Men buni nima qildim? Uni sat ko'rdim. Sat ko'rib shu oldirabla bu tumusun bu sadaqa bo'lganiki darhol bu sadaqaniki o'zini joyiga yetkazib nima u yaxshi ish. Bu yaxshi ishni qatoridan. Men ozroq 1-2 minut, ya 4-5 minut, ya yarim soat bo'lsin qolmasin deb oldirabla payg'ambar alayhisalom nima qilgan? Uyda shu namoz o'qigan chiqibla olib boribla shu taqsim qilish uchun buyurib yetib andan keyin chiqqan. Ya'ni demak, men mushundaq yaxshi ish bo'lib qolgan vaqtimizda darhol qo'ldan bermay, darhol chu qilib chu kerak dedi deydi. Endi biz-chu biz mushundaq yaxshi ish kelgan vaqtimizda bo'lib bu sadaqa, zakat masalasi kelgan vaqtimizda men darhol bermay taxi. Endi berdigan odam ba'zi o'zi, endi ba'zi berdi endi. Ashlima shu kaynik surib, vaqt keldi, bir yil to'shdi. Bergandiki uni bermay kaynik surib to'q bergisi kelmay, uni bir yer turib ko'ngli men uni ishlatib olaman deb. Oshtaq qilgan shu. Endi bu zakatniki o'zini yana boshqa odamlarga bersa, masalan, bersalar yo'q deb bas, u odam taq uni bergilmaydi, kaynik chekin turib. Bu bundaq bersa bo'lmaydi deyishib, shundaq qilgan ish yo'q. Bu to'g'rimi? Men bu hadisga asosan bu to'g'ri emas. Men har qanday narsaniki vaqti bo'lgan bo'lsa, darhol shu chot berib ketish kerak. Chunki uning ehtiyoji bo'lgandan keyin ehtiyojini dal joyigacha yetish kerak endi. Uchinchi hadis. Uchinchi hadis Jabir radhiyallohu taolo anhudan rivoyat qilindi deydi. Dedi Jabir radhiyallohu taolo anhu. Dedi bir adam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e meni shundoq dediki, Uhud kuni, Uhud urushi bo'lgan vaqtning o'zida meni shundoq dediki, Arayta in qutiltu fa ayna ana. Xabar ver ya Rasulullah. Eğer men mush urushda o'ltirilsam, men qayerdaman? Men nerede bo'laman? Dedi. Degandiki, dedi Peygamber cennette dedi. Cennet degandiki derhal bu adam meni bir muncha xo'mlaniki, uniki qo'lida bo'lgan bir muncha xo'mlan hammani tashladi. Tashlab etibla andaki yugurib berib andaki urush qildi, hatto o'ltirildi. Mana bu odamniki vujudidagi iymonchi mushandi. Mushuni talab qiladi. U iymonning o'zi bundoq harakat qildiramisan? Men iymon bor deyishning nima hojati? Nima foydasi? Zot namoz o'qiydi, namoz o'qib mo'min bo'lmaydi. Kafir olsa işimiz yo'q, nimamiz yo'q zaten. Men mu'min deb bor deb turib, mening vujudum iymon bor deb turib, men musulmon deb turib, mushundaq yaxshi ish kelgan vaqtda passiv holatda bo'lishning o'zi aktiv bo'lmay, bu qanday qilib iymon bo'lib qoldi odam. Iymon degan mushtaq bo'ladi endi. Har qanday oyatda men fursat vaqt bo'lgan hammani qilib oladi. Darhol oldiraydi. Men bu darhol oldirash, men uning uchun derhal kechiktirmay qilish bu iymonniki u odamni kutgan nemisi u talabi. Muttafaqun alayh. 4. Hadis. Ebu Hureyre radıyallahu ta'ala'dan rivayet kılındı dediler Ebu Hureyre. Keldi bir adam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'niki keşif kirip dedi ki ya Resulullah eyyüz sadakati a'zamu ecren. Mana sadakaniki qaysi xili savob jihatda bek katta. Yani qaysi sadaqani bersam, qandaq bersam savob bek jiq bo'ladi dedi. Degandiki dedi Peygamber en tasaddaqa ve ente sahihun şahihun taxşal faqra ve ta'melul gina deydi endi. Peygamber şuna dedi, en yaxshi sadaqa degan qandaq bo'lsa savob bek jiq bo'lgan sadaqa desa, shuki sadaqa bergaysan. Va olki sen tening sog'lom, noyat malga nima yersiz. Tening sog'lom deb pul topsam bo'ldi, meni bolalarim bor, uy qilsam, mandaq deb qolgan vaqtning o'zidan sen shu vaqtning o'zida nima qilsan, kambag'al bo'lib qolishni qo'rqasan. Men kambag'al bo'lsam bo'lmaydi, men yosh deb toza xalqning oilamni oldi, men qolsam bo'lmaydi deb shunday qilsan. Va lekin boy bo'lishni nima qilsan, orzu qilsan. Kambag'al bo'lishni qo'rqib, boy bo'lsam bo'ldi degan vaqtning o'zidan tening sog'lom, boy bo'lishga loyiq erisman. Men mushundaq vaqtning o'zida sen bergan sadaqa Allohning yo'lida savobi eng nima bo'ladi? Kattachu bo'ladi. Dedi. Yana Peygamber dedi. Vala tumhil. Sen kechiktirma. Sen dedi, men shu tening sog'lom vaqtingizni mushtaqcha savob bak katta bo'ladi dedim. Sen anda o sadaqa olsan men mushtaqcha beraman deb qalab turma. Sen sadaqa verishni uchun qanday vaqti bo'lsa kechiktirma. Mayli bak yeris vaqtning o'zida toz ehtiyojing bo'lgan vaqtning o'zida bersang bo'ladi, boshqa vaqtning o'zida bersang uchun bo'ladi. Kechiktirma. Berishni imkoni bo'lsa bu yaxshi ish. Buni kechiktirma. Hatto vaqtiki mana jonniki o'zi kigidak yetgan vaqtning o'zida. Xir qilib sakrat tushgan vaqtni nima qilsan? Butun go'ng so'rab, mang'amay bir saqqa vaqtning o'zida deysanki, nima deysan? Falon odamga manchilik berib etdinglar. Pukun odam mandaq etdinglar. Oyog'i berib etdinglar mani andaq deysan. Va olki jazman shu falon ya pukun ya degan ish bo'ldi hozir. O'lsa ham ishga uzoq qolmay, kigidik jonma yetib qolgandan keyin o'lay degandagi sangalab. U sen u demasam bo'lsa amaliyotda qilib qoladi u. Unda bo'lgandan keyin sen qanday qilish kerak? Toza navar sog'lom vaqtning o'zidan pulim bo'lsa deb ishlab turgan vaqtning o'zida, shunda yeris bo'lgan vaqtning o'zida boy bo'lishga shu chog'ning o'zida. Undagi savob uchun bak katta bo'ladi deydi. Yana buni nima deydi Payg'ambar da? Uni kechiktirma deydi. Davom shu chog'da. Men ishlamagan vaqtning o'zida mandaq nima qilgan vaqtning pulni jiq topgan beray dema. Chunki darhol vaqtida chiqib oldi. Muttafaqun alayh. Endi el-hulqum degan hadisdagi el-hulqum deb keladi. El-hulqum halaqim jamisi bu nima degan gap deydi Imom Navoiy. El-hulqum degan majra nafs, nafas. Ya'ni mushu nimaniki, mushu tiniqniki oqadigan, mangdigan joyini hulqum deydi, ya'ni. U nimaga o'pkigan, ya'ni bog'liq jip bundaq nima bor, qanday, buni hulqum deymiz. Mari decho, mari. Mari deydi, u kanay degan gap asli bizning Uyg'ur tilida mari degan yemak va ichmakniki mangdigan joy, oshqozonga tutash, ya'ni nokash. Bu nima bo'ldi? Arab tilida mari deymiz. Endi jon hulqum kelganda degan jon yiliqi tiniqni tutadigan gap. Tiniq kelib tutgandagi tiniq bo'lmagan xor qilib qolgandan keyin o'pka ishlamaydigan gap. O'pkaniki ishlasa andan keyin bu yerdagi oksigenniki o'zi o'pkaga kelgan hamma a'zolarga yetkazadi. U yetmagandan keyin shu hamma a'zolar paralaj o'ladi. Shu bu yerda hulqum deyish shu. Mari demay, Çünki məri kelse tutup kalsa uçan yemek yemesi bir kaç saat tutup yaşaydı ya bir 10-15 gün mesela en ahırda. Ama tınıksız tınıksız bir sekund yaşayamaydı. Ama sana o toğra o bir 2 minut mındaq bir məşq o bu. 5. Hadis. Enes radıyallahu ta'ala anhu rivayet kılındı. Şuna da cezmen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem men aldı bir kılıçını Uhud günü. Uhud günü bir kılıçını elip dedi ki men yakuzu minni haza. Men yakuzu minni haza. Menden bana kim alıdı o? Depti kılıçını elip. Şunu olan yaydılar. Mene bu insanlar mene yüzündeki kollarının hemmisi çok yaydı. Vay me alime dedi. Her insan uladı dedi ki men dedi. Uhud uruşu yani sahabenin hemmisi Uhud uruşu o günün yüzde makılış kim aldı depti. Hemmisi konusu men alma dedi. Diğer dedi Peygamber Pemen yahuzu bi hakkı. Anda o dedi ki bu kılıçın öz hakkı bilen kim aldı? O kılıçın ama bersem o alısıdan ma kılıçniki ağa vaxtı ağa Adem'in üzüde başka nemi okşamağa bir hakkı oldu. Şu hakkı bilen kim aldı? Degen dikin şununla kavmlik üzü nime oldu? Mat oldu. Yani cimmi tutup kaldı dedi. Cimmi tutup kalgan diken bu hakkı nimi do, bunu kandaktı hem de hakkı degen dikin resmi elip Adem kılıç nimi kılgansa öldürgen dersin. Cezmen öldüğümüz bulmaydı. Unuğa nimi keldi o? Yürek, batırlık, çenikiş, men şundak cesaret ki Adem keldi. Hem de sahabenin yüzü undak demekçi emez. Yani şu vaxtın yüzü bir insan bolgan dikin, sahabenin müşta bir iş, başta bir işlerden çok boludu. Ama noktalık yerge hayvan undak çok bolmaydı. İmanını tercih qilib, imanniki muhtazası iş qildi. Degandiki şunun içinde bir Ebu Ducace degan bir adam şunu debdi. Ana ahuzu bi hakkı. Men bu qilishni o'z haqqi bilan men ala. Degandikin shuni ma'qul deb meni oldi bu adam o qilishni, uni meni chopdi, yodi. Meni Ebu Ducade, Ebu Ducade bu qilish bilan mushriklarninki nimasini cho'qqisini, ya'ni mushriklarning beshini, ya'ni raisini, ana shu nima qildi? Beshini kesivyotdi. Deydi. Haq shu ekan. Mana Maşadımı, urush meydanındaki üzüde, urush çıkışanı nihayet katı bir iş, cihat meydanındaki üzüde. Cihat meydanındaki üzüde mi, Peygamber sallam ayetike bak kılıçını kim aldı degan yaxşı iş yani. Bunu elip öldürsün nihayet yaxşı iş. Onu dikin, ma, ikinci ma gepini kıldı, hemmisi nimdi sahabedeki adetlerine, hemmisi ma Allah ya Resulullah dedi. Yani yaxşı iş kıl, müştah nima kılıç gerek, intirip, acıdak rağbet halette şu mengişçu kerek. Sahabedimiz çok müştah çok kılgan dedi. Meydamda pelaka degan yodi degan gap, hamel müşrikin, ham degan cho'qqisi degan gap. Bu müşriklarning cho'qqilari ya kattalari, ya'ni nima qildi bu yerda? Men o'ltirdi degan nima bo'ldi? O'chan o'zida gap bo'ldi. Ham degan beshning cho'qqisi, ya müşriklarning boshlari, kattalari, sayyidlar degan gap ya bo'lmaydi. Müşriklarning boshlari, har bir mushrikniki bir qancha mushriklarning beshini evatdi deydi, kesivatdi deydi. Haq shu ekan. Men mushunda targ'ib qilish orqali andikin Uhudda nima qilgan oxirida g'alaba cho'qqan. Abi Ducaca degan odamniki ismi Simak ibn Xarshadur. Bu odam endi ya'ni ixtilof bor ekan bu odamniki ismi to'g'rida. Bu odamning tarjihi Imom Naviyning bu ekan. Mana bu odamniki hadisniki ahjamal qavmu degan tavaqqafu degan gap. Ya'ni to'xtab qoldi. Yani ayette peahşemel kavmu dedi ya, anda o anıkin kavm ihcam boldu degeni yani toxtab kaldı yani çıkıp kaldı degan gap endi. Ve felaka bihi degan yani şakka ha şakka degan gap. Yani yadi degan gap. Hamel müşrikin degan ham degan nima degan gap degan yani ruusahum degan gap. Yani ham degan ras yani ruus cem'i bu. Anda o anıkin ularningki başlarını kesti deganchi yodi degan ko'p gap bo'ladi deydi. Endi 6. Hadis. Zubayr ibn Adi radhiyallohu ta'ala anhu rivayet qilindi. Keldik biz Enes ibn Malik radhiyallohu ta'ala anhu qishi keldik. Kelib shu zotniki yuziga shikoyat qildik. Unda bir nimasi biz ushqishimiz Hajjoj ibn Yusuf Saqafiydi. Endi bu Hajjoj ibn Yusuf Saqafiy Shu vaqtdagi o'zidagi eng nima u zolim bir vali. Buniki o'ltirgan adami nachiq sahobaning ichidan bir qancha Abdulloh ibn Umar qator sahobani o'ltirayotgan deydi. Tabining ichida nachiq odamni o'ltirayotgan katta olimni. Masalan Ibn Musayyib rahmatullohi alayhi degandek katta olimni o'ltirayotgan. Bu shundoq mashhur odam o'ltirishdi. Hatto ba'zi odamlar zindiq deb qaraydi hamda ulamolarimiz o'ltirayotgan odamga nisbatan zolimlik qildi. Shu vaqtning o'zida hamda bu yilgi Anas ibn Malik roziyallohu anhu qarshi kelib, ba'zi odamlar Hajjojdan shu yegan shundoq zulm nemisi qilib shikoyat qilibdi. Shikoyat qilgan Anas roziyallohu anhu shuni debdi: "Isbiru, sabr qilinglar." Endi shikoyat qilqandoqlar chiqqanlar degan bo'lmaydi, Qur'on ep bizim qarshi uni biz qildik degan bo'lmaydi endi. U bo'lmaydi. Sabr qiling, chidanglar. Men shundoq zulm qilsam, chidab uni fursat bilib turib, men shundoq qilingchu, işte shuncha qilinglar. Chunki shan kelmaydi bir zamon, kelmaydi. Megarlar anda bir zamonki bundan keyingi zamon, men bir zamonda nima askarak zamon kelib qoldi. Sizlar hozir mana yashayapsizlar. Voy Hajjoj manda o'ltiryapti, manda qiryapti, biz zulm qildi, bolalarimizni urdi, soldi manda deb. Ammo ma zamondan keyin yeni bir zamon keldi. Bunun benim o eski. Bu Hajjojdan eski bir zaman çok kelişi çok mümkün. Hatta ki uçqaş qayısısın Rabbinga. Seninki Rabbin uçqaşqan qadar, hayat bo'lgan qadar bunu da eski adamga uçqishib qolsan. Voy Yusuf Saqqa Yusuf Hajjaj Saqafi yaxshi ekan deb qolsalar. Anladım ben bu gapni. Seninki peygamberimizin peygamberinglar Muhammed Aleyhisselam'dan nima qildim? Anladım. Dedi, dedim. Men bu hadisni İmam Buxoriy rahmatullohi alayh nima qildi? Rivoyat qildi. Endi bu hadisda bu aldıraş nima? Bu aldıraş bu nereden çıktı dese, ayadaki tabiinlarniki o'zi shu Hajjoj Yusuf Saqafiydan yetgan zulm, shu musibatga men chidab turmay darhol ular nima qilgan? Men aldirab, Anas ibn Malik roziyallohu taoloni so'ragan. Ya'ni zulm qismi qarab shu turmay, u chonizda shu qavmning ichidagi chiqqan, ashunda katta, ashunda ulug' kishilarniki o'zidan buni maslahat so'rab, buniki amalini qilish kerak. Buniki maslahatni elish kerak. Nima desa shu bo'yicha qilib, ashunda oldirag'ayni. Yana. Bu zulm qilyapsizmi, zulm qilib harom ishni qildi degan gap bo'ldi. Harom ishni qilgan o'zi qalab turish bo'lamda iymon uchun taqozo qilmaydi, ham talab ham qilmaydi. Ashunda zulm harom ishni qilib qolgan vaqt darhol uchun yo'qot deb ashunda buyurdi. Buyurgandagi iymon men kechiktirmaslik kerak. Uni to'xtatgandagi yaxshi ish bo'ladi, mana darhol qilish kerak. Buni qarta men shu vaqtning o'zida tabiinlarni nima qilgan, men shu aldirashdan iborat bo'lgan bu ishniki o'zi ularniki ruhida nimagan singan deydi. Endi bu zamandan keyin yeni bir zaman keldi, bu texim eski zaman bo'ladi dedi endi. Bunu Peygamber Aleyhisselam'dan anladım dedi. Bu rast. Endi bu nima emas, bu ulamolarımızın deganida onun keyin Ömür ibn Abdulazizlik zamanı kelgan nihoyat yaxshi va uni yana keyin yana yaxshi zamon bo'lishi mumkin. Bu bir nisbiy bir holat shu bo'lishi, ya'ni bir yaxshi bir zaman mushtaq bo'lgan bir qonuniyat bo'lishi mumkin deydi. Endi men bu his asosan bizning zamonimiz shu. Bizning zamonimiz. Biz hammamiz deymiz, o bizning o zamonimiz bek yaxshi edi. Bek ubdan kelma deyman. Mayli qanday holat bo'lsak, mustamlakaning bo'lsak, nimaga bayna kundan kunga ishlar tariyib hozir. Shu butun dunyoniki o'zi hozir bir kentda bo'lib qoldi. Kichkina bir yerda bo'lib qoldi. Shu to'ni bog'lab, butun ishni to'ni to'lashtiryaptik deb, nimaning nima qilganligini hamma odamning ichki, tashqi ishni hammani o'qib, hozir hamma bir yer yig'lanib ketdi hozir endi. Unda lekin 5-10 yillik oldidagi holat hamma odam eslaydigan bo'lib ketdi. Hozir nima ish qilsangiz sizniki mang'an, tug'an hamma o'qib turgan holat bo'lib ketdi. Endi buni deyki-chu. Buniki undoq bo'lishi mumkin. Shunga buniki davri kelib qolganda biz osh davrida yashagan bo'lsak bu degan deydigan gap. Ya'ni demak, qiyomat men mushundoq bo'lib zamon texmi tariyib, zamonniki o'zi texmi eskilishib, uçan o'zida zalim zalim hozir dunyo shundoq bo'lib ketdi hozir sezdim. Ay kafir kaf bay bo'lgan bay bo'lgancha zalim zalim bo'lib uni to'pik chiqib oldi endi. Men mushundoq bo'lib hozir yashamayga kelgandan keyin voy jon, voy jon degandan keyin payg'ambar berisida dunyoda Alloh deydigan bir odam qolmaydi. Shu chog'da qiyomat bo'ldi degan hadisi bor mazmunda. Men shundoq holat bo'lgan qiyomat shu bo'lgan gap. 6. Hadis. Ebu Hureyre radıyallahu ta'ala anhu'dan nima qilindi? Rivoyat çok qilindi. Shuni deb jazman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Badiru bil amal. Oldiranısıdan mana amallarni qilishga mana yatta. İş nima qilinglar? Oldiranglar. Deydi. Yani amallarni qilishga yat ishninki bu ishniki oldida yaxshi ishni qilishga nima qilinglar? Oldiranglar. Hal tentaziruna illa faqran mansiyan. Faqat sizlar bir, faqat sizlar kutsizlar. Qandaq? Lekin bir kambag'allikniki unutilib qolgan, unutildig'uchi edi. Unutildigan bir kambag'allik nima qilsalar shu chog'ning o'zidan siz buni uchun kutmaysiz. Ya'ni sizlar kambag'al bo'lib qolishdan burun salomat, ya'ni boylikni nima qilinglar? Buni uchun kutinglar. Buni nima qilinglar? Buni oldiranglar. Boy vaqtning o'zida qo'lini bog' bo'lgandan keyin sadaqa qilinglar, ihson qilinglar, in'om qilinglar, buni çok qilinglar. Yoki bir boyniki u chegidan oshiryotidi. Mana chegidan oshiryotgan boylikniki o'zini nima qilsa kutsizlar. Ya'ni nima degan gap? Sizlar siz kambag'al bo'lishdan burun, kambag'al bo'lishdan burun boylig'ingizni nima qiling? G'animat bilan jiq ishni qiling. Endi siz boy bo'lishdan burun kambag'al bo'lish ahvolini uni g'animat biling. Ya'ni boy bo'lib qolsa qanday qilasiz? Men boy bo'lsam bo'ldi, boy bo'lsam bo'ldi deysiz. Agar u boylik bo'lib qolsa chekidan oshiryapti sizni. Mana nima u? Mutg'i it, ya'ni tag'a yatg'u deydi. Men chekidan oshiryapti. Boy bo'lgan odam o'ziniki qo'lidagi boylikqa qarab, pulga qarab, mana hammani men o'zim qila olaman-ku deb bütün yaxshi ishning hammasini to'sadi. Hadi dunyoda shu. Hadi dunyoda shu. Mushu boylarning o'zi bu pulga tamanni qilib, ajni qilib shundoq boshqa ishga aralashgandan keyin u boshqa ishni bilmagandan keyin shuni bilan uni to'sadi. Mana bu tabiatning nimasi u qonuni. Shuning uchun siz mana boy bo'lsam bo'ldi, men kambag'al bo'lib qoldim demang. Kambag'al vaqtning o'zi demang. Agar boy bo'lib qolsangiz, balkim ashta ish bo'lib qolishingiz mumkin. Kambag'al vaqtning o'zida shukr qilib, ashuni qanoat qilib, yana harakat qilib, ashta qilsa u bir savob. Ya'ni kambag'alning fazilati katta aytsa ham keladi. Buning uchun g'animat biling. Yana birisi yoki bir kasalki buzg'uchi edi u kasal. Mana siz buzg'uchi bo'lgan, mana bu kasaldan bo'lib qolishdan burun sizniki sog'lom va yoshligingizni nima nima sog'lomligingizni mana og'rib qolmay sog' salomat bo'lgan vaqtingizni nima qiling? Kuting. Shuning uchun shu vaqtni o'zi ishni qilishga oldirang deydi. Mana buzilgan kasal bor. U buzilgan kasal qavm mana odamning ibodatini buzadi. Hattoki diniy e'tiqodni buzadi. Men nimanda kasal bo'lganman, nimanda qilganimni deb kasal chidayolmay buzadigan kasal bor. Ham normal kasal bo'lsa mayli. Endi buzadigan bir holat kasal bo'lib qoldi. Shuningki oldin bo'lish uchun oldidan mana bo'lib qolishdan burun shu sog'lom vaqtdagi ahvolingizni uni g'animatchi bo'ldim, bo'ling. Shuncha yaxshi shuni oldirib oling. Yoki faqat kutisizlar bir qiyrilikniki o'nim qo'sh tugadi, tuguchidan. Ya'ni haddidan ziyoda qayriki maqchib ya o'lmagan, u chani harakatni qilib qolgan, mubtit, ya'ni tugatgan amal qilishdan, u joy qilib qolgan hech qanday bir ish yo'q, qilib qilolmaydi. Gap qilsa og'zi gap kelmaydi, mushta qalab tug'an. Men buniki oldida bunda ish bo'lishdan burun siz qanday qiling uni? Mana yoshligingizni, mana go'dakligingizni, yoshligingizni, nevarligingizni toza osh quromga yotgan, yotgan vaqtingizni nima qiling? O'changizda buni g'animatini uchun bilib oling. Men hozir qilib men tax yosh, men yeshib 40 ga o'tgandan keyin qilib olaman. U demang. Deydi. Unda qanday bo'ladi ekan? O'changizni qiyirgan chog'da qilmasangiz hamma ishni amal qilasiz qilishdi. U sizga u yosh vaqtidagidek unda bir hissiyotmi yo'q, shahvatmi yo'q, harakatmi yo'q. Nima degan gap endi demasangiz shu qolasiz shu deydi endi. Yoki bir o'limniki u nima qiluvchi u tayyorlik qiluvchi. Ya'ni bir o'limki u o'lim sizni shu butun ishlarniki yo'q qilib oxiratga tayyorlik qilishga olib boradigan bir o'lim bor. Men bu o'limni kutsizlarki, Bu ölümni cəzmən görsə, ancaq o anki ölüb ketishdan burun siz qandaq qiling buniki o'ziga, siz ölüb ketishdan burun amal qilish uchun g'animat uchun biling. Va yoki men ət qolaman, o'rganib qolaman demang. Qachonlik keladi bu o'lim. Uni nima qilmaymiz, uning uchun bilguvchi bo'lmaydi deydi endi. Mana endi av mautan mujizan, ya'ni ajaza yujizu degan tayyorladi, ya'ni ishtik degan tuyuqsiz o'lim degan gap. Tuyuqsiz o'lib qolishninki oldida bu bunu kütüsiz. Bu bo'ladi. Anda bu bo'lishning oldisiz yaş, ya'ni hayot vaqti ishni shu yaxshi ishni qilishga oldiran degan gap. Yoki Dajjalni nima qilasizlar? Kutasizlar. Agar siz ummat hamma bir ummat badan, anda uni oxiri Dajjalning chiqishi o'lib qolsizlar, buni kutasizlar. Dajjal chiqqandan keyin andan keyin ishni qilaman desa, Dajjal butun ishlar hammasiga aralashib qilamay qolib qoladi. Anda o'g'il keyin tasharru g'oibun yuntazar. Anda o'g'il keyin mana g'oibniki eng yomon nima qilgan, kutildigan yomonlik deydi. Ya'ni g'oibniki eng yomon nima kutildigan ish. Ya'ni u odam hozir qilolmay, keyin ash kutib men yil qilaman deb yil nisi nimasi araq qilsa eng nima bo'ldi, o'sha yomon ish bu bo'ldi endi. Men oxirib qolsam, amma taq yosh, yoki men boy bo'lsam qilsam, kambag'al bo'lmaydi ekan. Ya kambag'al bo'lib qolgandan keyin yo boy bo'lsam, boy bo'lgan deganidek bundan shu qilmam. Keyingi ko'rmagan narsa xato, ya'ni yomon ish bo'lib qolsa, u texim yomon bo'ladi. Yoki soatni, ya soatni nima qilasiz? Kutasiz. Ya'ni qiyomat bo'ladi, o'lasiz, yoki qiyomat bo'lgan nima qilasiz? Uniki amalniki hammasi taqiladi, uncha foyda kelmaydi. Anda o'lgi soat eng dahshatlik va eng nimadir ochiqdir. Mana qiyomat bo'ldi degan gap odatdagi gapchu emas. Mana odatdagi gap bo'lmagandan o'chani o'zi qanday qiladi? Eng dahshatlik, eng ochiq voqealar ko'p bo'ldi. U qiyomat bo'ldi deganda kulib bundoq nima emas, u dedi. Men bu hadisni İmam Turmizi rivayet qildi va dedi İmam Turmizi bu hadis hasan deb mushtaqchu dedi. Ya'ni demak, insonga nisbatan shu insonniki bo'sh vaqti, sog'lig'i, sog'lom, salomatligi, u odamniki boy bo'lgan boy vaqti, kambag'al bo'lgan kambag'al vaqti, mana hayot vaqtida mushundaq ish qila oladigan nima u vaqti. Mushu vaqtniki o'zida yaxshi ishni qilib olishga nima qiling deydi payg'ambar alayhisalom, oldiranglar. Bu ish jazmab kutsizlar, bu bo'ladi deydi. Ya og'rib qolasiz, yo kasal bo'lib qolasiz, yo kambag'al bo'lib qolasiz, boy bo'lsangiz, yoki boy bo'lib qolsangiz, andaki kambag'al bo'lib qolasiz, kambag'al bo'lib boy bo'lib qolasiz. Har narsaning o'ziga loyiq bir xil nima bor, adolatlik bor. Shu vaqtda shu ishni qilishga oldiranglar deydi. 8-hadis. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet qildi. Shunday jazman Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam dedi. Xayber kuni nima dedi? La utiyanna hazir rayata rajulan yuhibbulloh va rasulahu dedi. Xayber kuni Peygamberimiz shunday debdi. Jazman ma bayroqni bir odamga beramanki, bu odamniki o'zi Alloh va Allohniki rasulini yaxshi ko'radigan. Alloh Allohning rasulini yaxshi ko'radigan bir odamga bayroqni beraman. Mana fatih qildi Alloh taolo shu odamniki ish qo'liga asosan Xaybarni fatih qildi. Men shu odamga beraman bayroqni dedi. Degandagi dedi Umar roziyallohu taolo anhu, ma ahbabtul imarata illa yawma izin debdi. Endi shu vaqtga bog'liq gapkan. Men yaxshi ko'rib boqmadim, men amir bo'lishni faqat shu kuni. Men shu kuni bir amir bo'lib payg'ambar degan davr qilishni elib, askarlarning amiri bo'lib, andan keyin men qo'mondonlik qilib, Xaybarni bir fatih qilib ozod qilgan bo'lsam kerak degan. Shu kuni bir boshliq bo'lishni men nima qildim? Amir bo'lishni orzu qilib boqdim deydi. Chunki payg'ambarniki a degan gapga asosan Allohni, Allohning rasulini yaxshi ko'radigan, bu Xaybarni shu odamning qo'lida ozod qildigan bir kishiga bermaydigan hammadan misol orzu qildi endi. Shuni bilan men fatasavartu lahu. Bas men payg'ambar alayhissalatu vassalomga shu vaqtning o'zida nima qildim? Aylandim. Sur deydi, ya'ni sur degan shaharniki atrofida mushundaq ya'ni solgan tomniki o'zini men sur deydi, tasavvura degan gapniki o'zi. Men shundaq aylanib nima qildim? O'chaniki o'zidan men tug'dim. Ya'ni men o'zim ashundaq bo'lsam kerak deb o'zim uzrab orzu qilib amal bor, men bo'lsam kerak deb men ashundaqa men basam, ma bas kerak dedim. Nimishqa? Shuni umid qilganlik jihati qichirg'ayman. Shu voqeaga, shu bayroqni berish ishiga men meni chaqirib qolsin ekan deb payg'ambar alayhisalomga shu mushtaq shu qilib ketdim deydi. Undan keyin payg'ambar alayhisalom Ali ibn Abi Talib roziyallohu taoloni qishiydi. Qishiygandan keyin meni bu zotga u bayroqni chu berdi. Berib dediki, imshi va la taltafit. Hatta yaptahullohu alayk dedi. Sen hamdi man qarimig'in ikki tarafga chu qarima. Hattoki sana Alloh mush Xaybarni ochgan qadar, fatih qilgan qadar hech qanday vaqtda ikki tarafga qarab qolgan bismillah Allohu akbar deb ma bayroqni elib dedi. Shuning bilan Ali roziyallohu taolo anhu meni ozroq mangdi, andikin turib qoldi. Va lekin qarimadi. Qarimay, ikki taraf qarima degani qarimay, shu tovladi. Ali roziyallohu ya Rasululloh, maza uqatilun nasa. Men bu odamlarga qarshi nima bilan, nimaga asosan urush qilaman? Qanday urush qilaman deb so'rabdi. So'ragan vaqtda payg'ambar dediki, qatilhum hatta yashhadu an la ilaha illalloh va anna Muhammadar Rasululloh dedi. Sen ulardan urush qil. Ya'ni ularga qarshi Xaybardagi urush kishilarga, hattoki ular men Allohdan boshqa hech qanday bir iloh yo'q. Muhammad alayhisalom Allohning elchisidir. Ya'ni ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadar Rasululloh degan qadar urush qilsa, seniki g'oyang shu dedi. Qachonlik ular ochlik qilsa, ular sendan o'ziniki qonlari va mollarini qonlari saqlab qoldi. Uçal aç gelmedi degandan keyin o'ltirmaysan, mollarini musodirchi qilmaysan. Lekin o'ziniki haqqi bilan qilsang, uchaniki o'zida u nima qoldi, to'sib qoldi. Ya'ni ash molniki haqqi bor ekan, u haqqini uchan olsa, uchan biz uni olamiz. Agar musulmon bo'lsa, unidagi zakot yoki boshqa nima bo'lsa yoki u bo'ladi, yoki odam o'ltiribdi yoki nima qilibdi, uchan o'zida u odam musulmon bo'lsin, biz uniki haqqini o'ltirmasak, uchan o'zida u odam saqlay olmaydi dedi. Lekin biz zohirda endi u odam ashhadu an la ilaha illalloh debdi degandagi biz zohir qarab hukm qilamiz. Mana ularniki haqqini shu mushtaq beramiz, uni o'ltirmaymiz, molni musodir qilmaymiz. Lekin bularniki hisoboti Allohdir. Bu rost qalbida rost musulmon bo'ldimi, shahodat etdimi yoki qanday qildi, biz qalbiga mukallaf emas. Biz og'zi chiqqan gapga, qilayotgan amaliga qarab hukm qilamiz. Hukm ham nima dedi u odam? Ashhadu an la ilaha illalloh dedi. Undan chiqilsa bo'lmaydi, o'ltirsang bo'lmaydi, men o'ltirsam men olsam bo'ladi. Ammo u odam shu deb bo'lgandan keyin meni o'zini o'ltirishga yoki meni elishga bir ishlik qolmasa, o'sha olsa haqqi bilan, islomning haqqi bilan u bo'ladi. Biz zohir qarab hukm qilamiz, ammo buniki niyati qanday biz o'sha bilmaymiz. Niyatli Alloh u dunyoga o'zi uchun oladi deb mushtaqchi dedi. Men bu esa Imom Muslim rivoyat qildi. Meni payg'ambar alayhisalomniki men tasavartu degan u so'zi seni muhmal bilan, ya'ni vasabtu muttaliyan. Men sahridim deydi. Men endi atrofni daha qo'rshib mangdim dedik. Ya'ni shu atrof qo'rshib yuguribla men olsam keladi, tomoq berdi dedi. Men mushtaq qildim deydi. Ya'ni demak, men mushundoq yaxshi ish bo'lgan vaqtimizda, ya'ni Umar roziyallohu taoloning zotlarniki o'zimi men nima qilsam bo'lsam kerak deb ashla aylanib yurib, shu vaqtdagi o'zida men shu muttatil, muttatalli, ya'ni shu borib turgan mushla odat shu bo'lgan. Unda uniki mushundoq yaxshi ish bo'lib qolgan bo'lsa, men katta odamdi, men amirdi, men qo'mondondi, ma degan o damollikdi, yo nima qilmasam bo'ladi desa bo'lmaydi. Hammasi bu tarafda nima o'xshash. O'xshash shu bo'lishi kerak. Hamma odam yaxshi ish kelgan vaqtida har qanday vaqt, har qanday fursatni qo'ldan bermay, shu vaqtda darhol cho'q qilish kerak. Men va oxir da'vana alhamdulillahi robbil alamin.